technology is the easy bit. Okay. Technology එච්චන් හොදාෆ implement කොෆ කුරුන් ඒ වරෆසේක එකම මිහුල්ල වයි පේනු කුරුන් this difficult part. ස්ටෝරි එකී මේ අඩ්ඩුවක රටෙක් ගොළුණු කුඩ කුච්චකු මාදයස පුව කරන එක හඳාමාවකතු ගත්තුක ගෑකනක හත්ත ඇවීරු මම මෙන්න කංගයනුද ම හිටි ගත්තුගේ මාල්‍යයෙන් බදුව මිහ කරන එක මකු නෙ මෙ සබ කිය ම රුඩ ගෙනක ඒරුපුර ෆෝමලක සුන්න ප්‍රස්ට්‍රක්ෂ වාගේ වර්මිය නොදක්කවාක නො කරන अस्सलाम वालेकुम डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन पॉडकास्ट के एपिसोड का मरहबा मी एपिसोड का बद्दा में कोल्लनी धीराग CTIO Mohamed Musad. Musad, welcome to the show. Thank you. So you've been in the technology industry and especially in Dhiraagu for quite some time. Yeah. Then before we get into the professional career, Kodako Kiyadi, but how did you get into this field? What a Korea field how I got interested in technology. Yeah. Yeah, they can jump. And I'm from Addu. Yeah. I'm Addu and today gang and Oman there on the corner. Then Aero ever what is a Hakamedakan? Aero Magin and Hunan me Kiana say for the Haman Mag Commissioner of Yara Convent Nohikia. Hang a dog of Kia, no Hokum and what a divisical and දිවේ තානන් කොම්පියුටර් දිවේ ගොත හදැයි බේරුම් බයකෝ ගනස්කම් මිකස් මිකන් වගේ මොලනකෝ දිවස්සක හදැයි දෙ මති මහිල්ලා අපේ වර ඉනියස් මේ මේ ෆොටෝ මම හිතාරණ මේ ඔයස්වාන මිකයි මේකෂ මොළු මේක මිකයි ටෙක්නිකලි මොළු මේක බම්සේ කරන ඒ අස්ලුගා ඒ හිච්චුණු හිසාබ ඒ දාදි කිහා හිසාබ කරේ මේ මිදකනේ ගෑකණ්ඩක අඩ්ඩිහ හයන් අඩ්ඩිහ හතින්කේ හදාම්වන් වර කුරිවා කුරේ ඒ මීහෙකි ගවර ගෙනමුණ එංගන් කන දිරාවසුණු රසි කන්දිමකරි කොත්තොන් දිරාග පැන්තනානක මේ දිමවි දිරාව මැනේජර් කංගර ගාදර මෙම ස්තන්න හරමකාවගත්තුන්න මෙගු ගාදරුගේ ඉන්වෙන්ෂන් වනේ මසෙක්කෙ දැප්පකම ඉන්ස්පිරේෂන් අස්ලුග ඒගෙන් අස්ලුග ටෙක්නිකල් ෆියඩ බොඩයි ශවකර දැන් හිසාබුන් අන මාදය ඇස මාදයක ස්කූල්තෝඩමු කොමස්වරකමි කියනත්තෝ මේ කොන්දිමායකොත්තෝ අන මසකත දානද මිහම් බලමුන් ගොස්ස මී වයගොතිකී විදියේ කසින්නකෑක කුඩබිඳගෙ කියරශම ඔන්නන් මාද කෑරක තුදුස් දෝජය ඔන්නන්න ඒ පෝල්ට්‍රි පාමකුරි ඉහාරු රිසෝට් එකන්න එතන හොලිඩේක දියර් වීකණ්ඩක දියර්වාත මිතා ඇපුර ෆෝනුදා එක ෆෝන් බූතුලයා ෆෝන් ෆෝන් එමිහම් පේනු කර ෆෝන් මීත බරින් ගොස්සේ බරාවර ගොඩ එකම නරෙන් ඇසයෙන් ගොත්ත විස්න ඒ වරන් ඉන්ට්‍රස්ටින් කාග වෙජම ඒයි කන්නේග අස්දුග මේ බොඩම කිවරියෝසිටිය ඇස්ග මේ කන්තත්තක උලෙවුණු කමක් දැන් හිසාබුන් අස්දුග ස්කූලින්ම ෆස්තු එප්ලයිකොරේ දිරාග වන්නම පහරු පුරත්න පාරුණු සදවනු කරන්න දෙවන පාරු කොදයන් කරන්න දෙපාරු දෙවන පාරු අන්න ඒ ඕලවල් නිම්ම ගොස් ඒදවල නිම්ම දිරාගම දෙවන පහරු ලෙකොක මසී ෆැල්ලව දෙ ඒරු විවාවතිකි ඒරු මිඔන්නනේ අන මාබොඩු ටෙක් මේ කොමියනිකේෂන් වගේ වර පහතු උඩ ගෑකන මාල්‍යත් තොඩ අරියතොල් වර්ම දුරටක කන්න ෆෝන හොන්නානය එන්නදෝ රඩියෝස් බේනුකොක මේ ෆෝන් මේ ලාෆම හොන්න රස් දෙන් අන ටෙක්නිකල්ලි අන එහරංගලු අන කියවද තන්තන්න ස්ටාච්චය හොන්න විය කිස්සේ කන කන්න ඔන්නනය නොගොන්නන යුනිවර්සිටිය එකසච් engineers එක හැපෑවරු so how did you learn the skills ta ඒ දිරාග පදවුණීම වේගොත්තිකි දිරාව ඒ අර ස්ට්‍රක්චර්ඩ් ට්‍රේනින් ප්‍රෝග්‍රම්ස් නොට් අද තනක පොනොමකුරේක පුරත මිහ ජොයින් කුරා හිසාබුන් මේ ගැංගොස්ස අන ලැබුව මන බොඩු ලැබ හඳ පිළිගිලි ගොඩනිය අන ඔෆිස් නනයරු ට්‍රන්ස්මිෂන් මිකයා ඩිපාර්ට්මන්ට් ඒ රංගන රගුළුම බෑනු කර රෙඩියෝත බෑනු බදට්ට මිහම්
එමිහුන්න ලැබෙන් හදා ලැබුගහම ස්ට්‍රක්චර් කොමදුවකුස් කොස්ස එතනු කොමස් මේකම කියාදයන් මේ වැඩච්චික වැඩච්චික කින් මෙහින්න මසේ කොරාණි ඇ ඔන්නන ප්‍රක්ටිකල් ටෙස්ටුතකාමික හදච්ච වර මොළු ඉංජිනියර්ස් ඔලුණු එත මිතන් හම දිවෙහි එමිහුන් ඒවාතක අද එනලෝක රඩියෝග සමාහම කොම්පොනට ල මසේ කොරන්න එම ඇස එච්චිත රුලාදයන් අමිල්යන් හදන්දිව මී අසුග ෆෙෂුමක් හිසාබුන් එච්චිත දස් කොල්දෑගෙන් දෙන් හරිදය හර වීතන අඩෙක්කාවිස් අනමි පොනුවනි යුකය ඒරොන්න Dhiraagu on structured training programs that engineers develop from because we don't have a capacity raj mihunna visne aslu technical tawlim hemiyo ඒරොන්න අහරපු ගෑකණ්ඩක විස්සක කුදින්න හදාමට පොනුවන් ඒක මුස් Dhiraagu තරයි ඉංග්‍රස් වතුන්න අඩ මේ කොමෙන්ට්‍රියක කෙබල් නොවල්ස් කොලෙජ් ඒ කෙබලන් වලස් ඒ Dhiraagu මේජ ශයහෝඩයකි කෙබල් වලස් තින් එමිහ කොලෙජෙන් හමන්න ටෙලකොම් ස්පෙසිෆික් කොලෙජෙන් හැ එතනම් මේ පොනුවන් එම ගෑකන්ට කයින් හරුක ට්‍රේනින් එතන් දස්කොත් දෙන මේ මොහරු ජහ කියනත්තෝ කියනත්තෝකේ මෙන්ටන් කුරාණි ජෙනරේටර් සෙට් මෙන්ටන් කුරාණි කියනත්තෝ සෝලා බලහට්ටන්න කියනත්තෝ telecommunication service දේන් බයකු මීහකු ගොස්ස ඉංජිනයක වාමවකින් එම කුඩ කම ෆිටිකන් ගොස්ස ඇති බලහට්ට රිපේර්මෙන්ට්න සෙදවර කුරන්න මේහොන ඩිෆරන්ට් ලෙවල්ස් එහ මෙහර එන් එෆාර ගොස්ස බේසික් ලෙවල් නිම ෑස අනෙක දෙහර බර කොල්ද හඩක ගොස් එහෙන් බසු මේ දියේ කෑගනක ගොස්ස අනෙහම්බුනාකම වෙජියම් ටෙක්නිෂන කාන වනි Dhiraagu එලවල් නිම 1995 මිහිසාබන් ආදවුන්රු අස්තු මේ මල්ටිපල් මිකල් ට්‍රේනින් සමයිකනි එකඩමික් එච්චසන කොස ඩිග්‍රිය හම එකඩමික් ට්‍රේනින් Dhiraagu හම ෆුල් ස්පොන්සර් ට්‍රේනින් හදා මිහටවල කරම වරබොඩු ම ස්ට්‍රක්චර් ෝකැන්දි දෙමියති equipment waki specific technologies am kinetto ay train kurane heme eyan eburi misaka me vendor eche supply ke kombayto department da furatama France Germany tantanga seburi hama waranalu training programs tak hinga eyan attend kurane process li ema warabboda war baavaru opportunities debunu Dhiraagu development technically miha ane බ්‍රංගලු මිහික වාන් අමකන කියවදිනුමුගේ තුර අදි මේ හෙන්තන් තන ගොස් මිහුන්න මීටුමා තන්තන ගොස්ස මේ කොන්ෆරන්ස් තක දෙවමා නෙට්වර්ක්න්න මිහුරි හැචසික වර බෑවර මිහ කැපබිලිටිස් බිල්ඩ් කරන් වර බෑවර ඔපොර්චුනිටිස් ඒ වරබොඩු අනේ if you look at this මගේ ස්ටෝරි එකේ මේ අඩ්ඩුව රටගොළුණු කුඩ කුච්චකුම ආදයාස I had no family connections, no background with anybody. As a Dhiraagu Badigan, Dhiraagu CTIO, Dhiraagu has done a lot to develop me. For your career and your personal growth as well. As though it's, I think, personally, Harangabu Kuragotuga, Hanaki, one of the people, I got to develop with my canyon. Or a bear or Maros management team was doing or a bear who know that adi specifically engineering field Rajega Morovodo engineering Emovodo engineering Funiga Sateka percent depend the way engineering. Ever bear me development Dhiraagu Kuro Masek. So I've been part of it, I've lived the journey. So looking at Musad as well, like you are one of a success story and from a technical background, technician for Feshi got a Mihar like you are CTO. And CTO, but like you have a lot of like products and teams under your umbrella. Though, how do you like find the time? Misaka, there's developers as well, and there's network infrastructure. Cable like how do you keep yourself up to date with these things constantly? challenge was coming and if you machine
ෆෝකස් කුරන් එගේ ෆහුන්නන කොමසර කොන්දෙමාලක්කතෝ බොඩ මේ ඩෙවලප්පන් ෆෝකස් කුරංචෙන් ඒක තෙරේග මේ ඉන්ඩස්ට්‍රී වෙන්ස් තව බෑවරුමා අමිල්ලෙන් එච්චි කියාව කිව්ම කිනතෝ අනේ මම බෑවරු මැටීරියල් සෙබහුරේද අනේ ෆොත් කිව්ම මී එම් වර්ගින කර කහරන් පර්සනල් යන්නකි වර්ගින ගෙච්චි කියාමි අබදු ෆොතෙක් හිෆෑන් උලවෙන්නේ එමෙ පොතේ නෝනේ මැගසින් එක හිෆෑන් උලවෙන්නේ එහෙම වෙච්චි යන්නේ පර්සනල් ඩෙවලොප්මන්ට් ලිබේ වරපොර එකම ඒබ්‍ර අදි ෆාද ජෙලා බෑ කෑරීග රංගලු ටීමෙන් ඔතු ඒ මොළු ටීමෙන් ඔතුන් ඒ වරම් මුහිම් මොකද සෝ මීහා අමයිකනේ මස්කුර අමසකත කරන මගේ ඩෙවලොප්මන්ට් of this I don't need to know everything okay I don't know everything team knows ගෑගන මේ සබ්ජෙක්ට් මැටර් එක්ස්පර්ට් උන්ගේ තරේග මෙතමනේ දිරාව මේ හර මේ උල කොම් ඩිපාර්ට්මන්ට් එක උන් හෙඩකි ඒ සබ්ජෙක්ට් මැටර් එක රාජ්‍යයක හමුනගා කියා දෙන්න you trust them with that skill exactly. And they know exactly what they are doing and they tell me, they challenge me and they explain to me කියනතෝ දැන් එහෙම ඒ වරබඩු learning experience so මගේ ෆරාතුන් එමුන්නේ ගෙච්චක බර එමු ෆරාත් මහෙන් ගෙච්චිස ගිනවන්න මබුණ අස්දෝ පර්සන දිවෙන්ද එහෙම it's how the culture is, how the team is set up and it helps a lot and remember it's a combination of the environment that I work in, the people I work with, plus the personal effort. And you also like someone mihan horela fama fene me article taka chen liela for especially on like covid terega I was reading one of your articles about digital transformation and one aspect caught my eye and me 70% of digital transformation projects fail like and I just wanted to ask you like what's your thought on this, like how does it transformation projects fail mihar was this number with reality real number ei and erugaden komestarakun and research gas and but I can't remember exactly where ekama we fail me money asuga transformation is not about technology per se. Technology is the easy bit. Okay. Technology එච්චන් හොදාෆ ඉම්ප්ලිමන්ට් කොෆ කුරුන් ඒ වරෆස එකම එකම මිහුන් ලබයි බේණු කුරුන් this is the difficult part මිහුන් කල්චර් බදල කුරුන් එහම එක බුන්න කීකම මේ මිහුන් එච්චි බේණු කුරන් අහුදුවරි කුරුන් කුරු වෑගෙන් ඒත බේණු කොක්කින් එකන්ත කුරු ඒ එම්ම හොඳ කෝකන් මිසා එක බොටෙන් හදාෆ digital journey එක හදාද විදන් කස්ටමර් එකම unless the customer is able to use it easily and unless the customer feels that I have something for this some usefulness from this nana coaching mashang motivating what is in it for me how does this make my life easier, what problems does it solve ඒති නුකෙන එකම වෙජේති communicate මොකොත් එකම වෙජ්ජි යම් humans are me අබදුසේ fasiha gummoda mula nado then anika kura gotakaddo hunnani routine na back to the old routine nanga ade feminne nonne agotaka kamekurame කොට කොන්ද ගොතන් yes so this is where it fails most of the time project nota meka mana software implement kormaki it's very easy, you can have a time and you can work like a timeline hada project plan hada then implement koron that's not the difficult part එහෙම 70% of it fails එමෙ address නුකරවෙනි අසු මේ fail නිවනි මියුන් address නුකරවෙ ඇති වෙගන්නේ අස්ලෝ so you have to look at the customer or the people using it perspective akum para exactly enada tankole adoption yeah and there's also this me har then digital transformation podcast we especially in this day and age hum annane AI so AI ke mi har hum like war mms takka wa kaddo when in the perspective of Dhiraagu AI adoption komfuni terega AI adopt kurun like hinetta unnani AI adoption AI per se has been around for a very long time though aslo the miharu with ChatGPT and with NVIDIA chips and with now it's more common with all the infrastructure that came along with it miharu amenna common with enu higa ane me telco egga asuga me AI කොමසරක බේණු නුකුර ජමානේ හඳයන්නේ අස්ලුව මේ AI automation නුකුර හඳයන්නේ එක මේ මිහරු කියාවරකත්ව බොඩු එක මිහරු කිනතෝ මේ මිහරිඟා ඔනේ network
point of viewing මේ autonomous network වාහක නොනේ යම් network automation වාහක නු දක්කාතා self healing networks self organizing networks එච්චි වාහක දක්කාතා මෙහර වෙච්ච හැකාශක් ෆම් අයි මේ අනේ මේ ChatGPT ඒක language models තමයි යන නිතන් ChatGPT මේ බුණනේ that's what everybody that's the common perception ChatGPT මේ එච්චි but hinga ane how do we use it we have been using some automation for quite a while and we have started asuga miharu iterega implement kurang hama we encourage huriha staff unnaves use kurang me ChatGPT ya copilot me tools da we make available to all our staff to use them masakataka pasehe kurang pura wenka ege turun adi me internally haruan kura masakatto isayaka me customer ko as order kame kurima ena e order fulfill koddina moga kurang hori kon kattegetto ekachisa isaga agentic ge echet beno me mikha thing hataru first area ekam focus ko ge aba masakatte kore eka mega me bo mandaka emme muhimmutan koleki asuga adi warang early stages game odane adi wes asu although the hype is quite high asu reality ga me balance sheet no ne kabanan dollar value when it comes to profit adi dakkan tankola mundu go henna wes ege manake me emme rangalu wagutu kanna me kam kurang ulo asu lasses vejje kanna asu ange me har kora bike vejje am fashayagannegen ebeje he kannege mihar ulen ehme harume mikama uleta vedan mihar midi structured gotaka uleta de har varweje mihar okay eme ane pilot run kurum miharu ane midi haru nune kuri har meduni pilot stak kola run kolla proof of concept ga mikha ga miharu tankola bedang as actual agents ga me work kurum tankola boda agentic AI me work kurum undan like since we are working with like agentic AI and a lot of information, especially like considering Dhiraagu kalo company ga fudevarakang information ginawanata. How do you make sure misaka information contain miwani with a certain boundary kakang it's not going out misaka hendi maraka. Dhiraagu so what harwen ana asu customer warang sensitive data one rahme zamanu sure we make sure that the data is protected war poda and amilias adi kiriya kana data protection ga anuna ves me draft ga melani hamidi ehenna ves et amo kurim ves amilde we took it on ourselves me war muhimmu ichike takkatirko ehme steps nagamu medanni access libeni kihawarakatto kumbekatto me huriya internally unnani limit kureka adi huriha data rajyega unnani berakanu wadan this cloud platform dan customer personally identifiable this data nukunna Dhiraagu beraka Dhiraagu terega hunna then adi miyevre fan kuriya jasada miharu haru midi me ISO ge ISMS standards implement of so information security management system in the and certify every year we have an audit and we look at that so ege tora the information security working the harwange cloud security working about certify so kommeche working ham ISO standards certify abakora hamai to give the customers the assurance and ourselves the assurance that we are protecting your data then specifically AI ge kandatte kura eros me beenu kura evseche beera dia noden hama that's a ethically what we have eterega as a policy harwan ane nimma was implement so no data will go outside the country income then outside Dhiraagu I'm guarantee I can give you that assurance no dane then miharo going forward kenu tumsage agents che benu kurar where do we run the agent agent run kuram vesadi internally harwange data center go run kurani where go run depending on the kind of work that they do if it's something that actually involves customer data age data bear
දියකණු දෙන්න. It's okay. We make sure that that's happening. දැන් අද මිහාරෝ මසේ කුරන් හම කුරියම තාංගේ රාත් කරවියා රාජ මිල්ද data center gus එවර ෆුලා කොමිකත කුර වෙන කොතේ. So what's your like ane perspective in like misaka miharuga me digital journeys the compared to how they were before, like do you see any improvement or මිහාරෝ වර බොඩ change so initially kuriga me මිහාරෝ a difference එකෙමි kuriga me echi hadani because engineers we find the technology is fascinating, we want to implement that, we want to give that we hunna do engineering mindset ko me hadani mi hunnan e chitake dem mi hunna fase vedana mit benno ko kame kura henge tangare but we fail to ask them what they want, what's easy for them. Mihar me wawat ekam e mindset munin badal mihar me wani aso furtama visnani customer ge journey ko bat. That's how me misaka Dhiraagu ga application develop kura kama vechi ya furtama suwada ki customer ben wani coaching me noni user ben wani coaching hai user ge perspective me fasha gen dengossa patu ko podu kurima e under difference yan the time you spend on the app kita click on to kame kura yeah me war muhim hoichita ke tamaro number of clicks you measure and we have less number of clicks Exactly. again to get what you want. Exactly. The real development starts as to with the customer, With the customer. like, because it's Then- not yeah then anek kolon adekama kemiga then konkulega to inna kuri ko mam himmo kante kan konkulega to onnawe kinat to onnawe font to kinat to onnawe konta coaching horijja to fasewan screen ga kiha hisabe ga kon button ngen dijja to customer fasewan e kon no visnan ko Yeah. now we talk about it UI UX e war muhimmo chaka ve sonet yes e kanne ga astu ga mihara then although I haven't used ego but hama yagin me ego developers me hama same concept kan berno kurana it's all about the customer and what they want. yeah one him furatama design career was like we started hama furatama is customer side we has but like a citizen centric develop Exactly. That's what's important. yes exactly. So in the future hopefully you will also get the chance to use it enganekka conversation hen kolakan eburilana me Dhiraagu homa varat duwas veje varat zaman veje like rajyaka operate kurata. So from the beginning till now miharaka fudevaraka bodang about digital transformation projects taka ichita kuriyan ebade with regards to creative economy as well ebade ichita do how do you maintain the infrastructure that aligns in these projects like infrastructure wahake war mi nudakka wahake unalu wahake kana asu wawtige technology wahake dekke magena far onnani everybody sees the layer on top products taka me software ya me the infrastructure that runs beneath us on iga fashama rajyaga asluga me harwen kudairo maale addu maaleyan adan annam botaka merani gayagandaka haran kudairo mage story ki adi fun hare wanne gayaganda gomunu tera haroga maalen brahpur botakan are me nattai maaleyan wakisa engine hada ko ga fatola etanga gadduga kanne handama ko gadduga gayaganda hafta eviru mamma menna kangenu de mamma hiri gadduge maalen hara hawadu me hakanne mako ಗೆಲ್ಲಿತ್ತು anika hedunu erakum maale asa anika city elli unima city pen hen komisme ka city pen dia emmas ho mamma ngone man maale ade vichika ma hunnam matanga me umurun tera that was then meti miedu hama hendunu video call ko da me yeah camera ge bappa bali velati camera en balali bappa ko bato tedu to ini da foto that transformation e hisabam media gayaganda ka terihakan ha 30 terega me adevuni war power war podati infrastructure masakataka me Dhiraagu asu and the way I said Dhiraagu kaamiyabi aslo what we have done for the country me aero day one ga me connectivity asu miha geographically dispersed tanagga adi war madu mihun kolen mule tanagga ekdrafun anerasha guladu puratama rajyaga northun south puratama benu phone aero hurina phone puratama guli card phone gula nimmali unta ನಾವು adi meti
అది మీ ఎవ్వరు బొజ్జే బొడుకొల్ల మీహుంగిన రరష මිසක අඩ්ඩු කුළුදු ෆුෂ්තන්තංග එද ෆුෂ්තන්තංග ගේගේ ෆෝනුදු මොසකෙම yeah ರೇಕಂತನ್ನೆ ಮುನಿ ನಿಮೆ ಫೈ ಇರುಕೊಳಕು ಮೇತಿ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ವ್ಯಾಸ್ ಮೊಬೈಲ್ ಫೋನ್ ಬರ ಕುರಿಗೆ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ವ್ಯಾಸ್ ಗ್ಯಾಗನ್ ಕ ದುನಿಯಾಗೆ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಕಮರ್ಷಿಯಲೈಸ್ ವಿತಾ ಹರಿತಿರಗ ರಾಜ್ಯ ಸೆಟಲೈಟ್ ಮಧ್ವరకు ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ದಂ ಫಶ ero okay the users were very few male gole cyber cafe ga ne me cyber cafe ki achi me har gole kudene ngene kam ero purin formula ka sunna ah I also have this like one memory here kuda me hunnane formula ka Dhiraagu hunna the computer hunna the computer then ero jehenane me 90 rupiya 100 rupiya digam 1 hour den jehane floppy disk fan dane gossa floppy disk jehan hunna computer akolen internet avade me aro tinda fdi intanga innane kuriga me ಫಂಡಿಯರ್ ಫರೀದ ಮಗು ಕಂಬತ್ತಿಗೆ ಸೈಬರ್ ಕೆ ದಿರಾಗು ಸೈಬರ್ ಕೆ ಪುರತಮ ಸೈಬರ್ ಏಯ್ ಪುರತಮ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಮೀ ಹುನ್ನ ಬೇಣು ಕೊರಂತೆ ಮೋ ಸೊ ವಿ ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಎಹಾ ಅವ ಏರುತಿಬಿ ಮೀ ದಿರಾವುಗೆ ಮೀ ಹಿಂಗಂತಿಬಿ ಮೀ ಹುನ್ನಂಗ ಅಸ್ತುಗ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ವೆ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಮುಹಿಮ್ಮುಕ ಅಸ್ತು ಹರಂಗೊಳನಿ ಅತ್ತಂಗೊಳ ತಿರಿಗ ವರ ಕುಡೆ ಮಾಗೆ ಮರ ಕುಡೆ ero technical mihekatu kata ero hama technician nakang olne ekam erotibi erodi miharus kum funi katibi miharu CEO ismal chairman ismal wahida eruge technical leadership katibi eruge vision horiyama efeshi ekanta hisabun dem efeshi mobile phone be benu me efeshi mobile erkara fashagen furtama medeni malyatola ariyatola furtam demul rajyan expand ko ehen gossa miyadu miyati rajya miha hisaban aru submarine connectivity rajyaga ekkolun anekkola gaygandaka dihawaraka site dihawaraka huriya atolun gaygandaka emme atolun ne hadam bagotuna huriya atolaka submarine cable dalifa ten etanu microwave benu capacity ebadeve me resilience ebadafiya etanu ad cable braces service no gadlevara resilient redundancy was paranga bajado it for me me international capacity connectivity ebadafiya me rajyan silona de cable ben emba furtama rajyan silona ngadi cable the keys me ei ekapona satellite un kuriga satellite me libeni gagan 2 mbps ke connect circuits take kine internet making hodana miharo me ode miharo no mobile 100 mbps dipone madu egen ode එයන් අස්සු ෆැසිලිටේට් කරම් එක මේ සබ්මරින් කේබල් අලු ෆිෂ් එම ෆොරතම මිඩියේ ලංකාය රාජ්‍ය අතරේක ෆොරතම කේබල් ඒ කේබල් ගේ ෆහුන් දැන් අනක ඒගේ තුර ඒ රිඩන්ඩන්සි බෙන්වත් දෙවන කේබල් මේ අනක ශ්‍රී එහෙම ඔපරේට් එක මර තිම්මන කේබල් ලක මෙති මේ CMV6 මේ අනක බුඩඤ්ඤා දුනියගේ බොඩුහම කොන්සෝර්ෂියම් හරවන් එකඤ්ඤ නෝන මයික්‍රොසොෆ්ට් ಸಿಂಗ್ಟೆಲ್ಲ ಬಡತ್ ಕುಂಫುಣಿತಕ ಗುಳಿಗೆ ಬ್ಯಾರವ ಕನ್ಸೋರ್ಷಿಯಮ್ಕು ಮೆಳನಿ ಸಿಂಗಪೂರ್ ಫೆಶಗಂಗೋಸ್ ಫ್ರಾನ್ಸ್ಗೆ ಮಾಸೆ ಹಮೆ ಕೇಬಲ್ ಏಗೆ ಬ್ರಾಂಚ್ ಕೊರವನ್ ದಾನೆ ದೆಂಗೆ ಗಾಮುತಕ ದೆ ಮೇಗೆ ತರ ಮೇಗೆ ಮುಹಿಮ್ಮಕಮಕಿ ಹರ ಮೇಗೆ ಕೊಡ ತಂಕೊಳ ಗಣಕ ಒಳನಿ ಕೆನೊಂಡೆ ದಿರಾಗು ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಕೊಫನ್ ಬಡ ಕೇಬಲ್ಗ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ ಈಕ್ವಲ್ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ ಗೆ ದಿರಾಕಿ ಹರ ಗೆ ಶೇರ್ ಎಮೆ ಮೀ Maldives fishing goes Miss Singapore capacity Bernvis, Mumbai Bernvis, and Europe Bernvis come with Megathan and then how long I build the cable. And when I looking at that as to for they were a bodu achievement and also like Midiharo Bank, no Miharo Bank like me ISP award with Libifa. Exactly. So me and me independence as though Gauma how can independence key. මිහාරු ඔබජ ඩිජිටල් ඩිජිටලි ඉන්ඩපෙන්ඩන්ට් වාන් ලිබුණු වරබොඩු වන්න කිච්චිකේ අස්ලුග හිම්පයක බරෝසන් වේ මියන් හුරියද මෙතන සිදෝන තරෙල්ද මෙහු ස්විච් ඔෆ් කොෆියා මත ඉන්ෆ්‍රාස්ට්‍රක්චර් එක්සැක්ට්ලි මේක ෆහුන් මේ කේබල් ඔපරේෂන් නම් අන්න හිසාබම් ෆික අදි ඔපරේෂන් කරනාද රාජ්‍ය බ්‍රාන්ච් ලෑන්ඩ් කොෆි හන්තන් ලෑන්ඩ් කරම වදනී රාජ් ප්‍රවිය නාරු කුරිකොල් වානකම එහෙම වෙජ්ජියා මුන් එයි harmon libe warabudu independence anaka resiliency international connectivity resiliency pada kamuch mege muhimmo gasu rajya kada gawmega mona tourism parosa communication is very important me resiliency eba gennan je kommo goten hada hama ekani international and domestic was eba gennan je continuously medani domestic submarine cable tak invest kormo adi hengo gotavis
connect resiliency දෙවෙනකොට connectivity දෙවෙනකොට වර proudly බුණන් කෙරේ අසුව 99.999% availability හරුවගේ network 59 සාම network පහක් කරේක maintain කර which is a very good standard දුනිය ගම කුරියරා ෆෝරිය හෙන් ගමුතික එවර යති infrastructure developer then data centers බලැෆිය මෙහරු මේ region ගවස් ඉන්දියා ෆරිකරන එකක්ම ලංකාගස් නුන්නා type 4 certified data center රාජ්‍ය කරනෝනියම් we built that last year, the year before we opened it. Tier 4 uptime certification, TIA, then certificate for body American standards, TIA 942. Me, the body certificate of fine data center in my region goes carry government campus. And we are one of the, we are very small scale. Tongo kuda vedan hemme honda bada. Eha bodde no one. Ekam that independence that a resiliency harman ganavekanga, which is a very good thing for the country. The kanjano mer the misaga Dhiraagu me head of you my Tier 3 standard data center head of you data center. Miharo fashafing madumodum ejadda ejemme customer na gaatadda misaga nono tulaki war high end resorts tangurtana eddu hulwa veliduga Tier 3 good data center hisabugondu me honda keta kodu. The important thing is Miharu, Miyadu Wasluka Benumani, customers Benumani, and latency. We have Scudako. We have fast. We have Gatum processing. We have Avhangakam Veta because all these digital solutions, all these platforms are built on top of this infrastructure. Exactly. Badani customer Nagata Migan. Miharu the cloud platform edge cloud ecolog edge gingos. So නූනතොල්ග රිසෝටකුම් මෙහාරු බේනුම් වය විසිච්ච මාලය ඇස දකනු ජන තාග ඒදන් මෙ ඇති ඒගේ තුරම් ප්‍රයිවට් කලව් රාජ්‍යයක මිහාරු මිවගුතු ඉං එම වරගත කලව් පලට්ෆෝම් හරුමත the cloud platform gachiki VMware based channel gachiki HCS so enterprise solutions the best provide kod deve but infrastructure as a service බේනුම් වඥාමුන් සරකාරකුම් පුුණ්ඥකස් අදී ප්‍රයිවට් පාටියක විස්සම බේනුවා කැපෑසිටිය බේනුවා වරක with redundancy geo redundancy එකකොම් අබ ප්‍රොවයිඩ් කොද්ද so හිඟ මේ resiliency infrastructure availability අවහකද කරසු අහරුමන්න මිහාරු proudly වර proud වෑසු දිවසක වීති රාජ්‍යයක අහරුමෙන් අතුම් දිවහිංග අතුම් තිබෙගෙන් Mivaroge network build Mivaroge infrastructure build it's a very big success story. It's a very big feat. Mage manali be mage embodu para proudly me kalpana hannan libe embodu fadeki mage team ki us devenna Dhiraagu 90% of them are trained by us opportunity all degen masakottere waddage gembodu so it's a very good story. So vara proud achievement. So I am very proud to be here. It's no easy thing going from that to like seamless going even looking at the mobile penetration coverage 94-96%. And Misa, I want to like impose a question upon you, Mrs. Mihara Ganguda Divhem was like Starlink. What do you see like Starlink as being a potential like competitor? Everybody who comes to market with a similar service is a competitor, competitive environment. Then make a balance. What does the customer want? Affordable, resilient service customer. High speed, weather dependent latency kuda. Benwara speed adi affordable rate cabled connection naka Starlink service compare no so I'm miharu mimide service ki asluga gegatwe mihum beno kuran ama emme rangalu technically ves adi kebona experience ves emme rangalu service then uptime especially uptime latency you got 52 milliseconds to Singapore and back
you won't get. And it's not affected by by weather situations. Exactly. So Leo is maybe 5,000 kilometers up. Yeah. Gosarna Ganta. Ah, There's no way you can eliminate that. It's the technology itself. I mean, let us see Kudokofi with the technologies. So I don't see that as a competitive. Compete the service. Okay. The way I see it, complement. ರಾಜ್ಯಗ ಜಿಯೋಗ್ರಫಿ ಮಿಯನ್ನು ಗೊತ್ತು ಖಂಡು ಮಚ್ಚಕ ಸರ್ವಿಸ್ ಅನ್ನೋದು ಆಪರೇಟರ್ಸ್ ದ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ distance mobile service can go is up 75 kilometers. Okay. 25 kilometers. I can't remember. 25 kilometers. Okay. So 25 kilometers of Duradam with Jadan Komaskotan Hadang and a Casaba. And now it doesn't give you that experience. Then continuity and Raja Gamuna Ratamuna or Duru. Hunner Mautiki. Error had it. There is some other Ariatola there. The operator services. A distance port. And service. So maritime user. Our band satellite based, Leo satellite based service. Whether it's Starlink or somebody else, the MS it doesn't matter. I'm a Leo satellite based service. They were come Mewani, Fargoshik Gamisaka, goes over like Huria Parataki service and none of the emergencies go to Bernocola. Redundancy a Bernocola. Me, what around use case now? Yeah. MVGI complement in a chickama Hagabu. So a service and service complement Kurak had a check go together. With the Kenyans rather than Competition. Then whatever it is Kurimbunhing, if you provide in the same service to the same naturally it's a competition. Yeah. So since we are like slowly drawing towards the end of the segment to the episode, you've been in the industry for quite some time, 29-30 years. Looking back on your experience, on your multiple projects, about highlight when that one particular instance or one particular project that stands out. Like, is there anything that like yeah. My career is a proud moment to me. So, Raja mobile phone was 3G ala Raja. Aero ala 3G asking 3G in front of video call me fish. Edo Magomati or me, of whom Annamong about this Balan when the Mundam internet Jalani Kontamati. Kagota Hodam Magwat in the company. Wahaka come home. I don't even video call the Kolam Mihaka Wahaka command. So that I was part of the team who made it possible for him to do that. So that was the proudest moment I have had in my career. And I was being part of the team who actually did that physically. So it was the best moment of my career. It was very inspiring moment, though you contributed to that conversation happening. Exactly. That's very so nice. I made that possible for him. Yeah. So then the next one is when it comes to an aspiring technician, or let's say even a developer, from your perspective, konkal advice what are the key takeaways that you would give them? Personally, my days and today is very different. Yes. Generation is very different. Very different. Generational gap tafatu Vishnu. Understand personally understand Vechiki also. If you have the passion to do something and if you really put your mind to do it, a focus cooking I can't fia aso Dami content Mikanta Kolla that's not going to work. If you think you are a good developer and if you want to develop, then focus on that and try to solve the problem. Okay. So problem is solve problem solve I think that will take you a long way.
slow. All right. Misaka modu visnumen as this would be something cool that I want to do badaruga market study of existing problem identify of focus coffee, that will take you a long way. All right. Drive. Okay. I think that's a very good advice. Thank you, Musad, for coming on and having this conversation with me. Thank you for having me. It's been a pleasure talking to you. Thank you.